iyi-irkeb lɣiḍ di lṣalun de thé-nni anda i nruḥ. Justement, remarkiɣ-kem. Ayen ɛni? Ur s-tesliḍ ara aniɣ i wergaz-nni d-yeqqimen zdat-neɣ acu s-yeqqar akk i tmeṭṭut-is? Ah, winna. Justement, ẓriɣ yessker-iyi-t-id. Yerẓa-d aqerru. Si ṣṣbeḥ ur yerra iles-is gar tuɣmas-is. Ṭa, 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 ṭa. Ur yeǧǧi ara akk ad sweɣ lqahwa-inu, eh. Wallah. Ur s-tesliḍ ara akk acu s-yeqqar i lalla? Efk-iyi-d sskeṛ a sskeṛ. Efk-iyi-d tament a taɛzizt-iw. Ma yeɛǧeb-am lḥal daki. Ma ur terwiḍ ara, am d-rnuɣ. Ma d keččini yessufeɣ-ak leɛqel uɛebbuḍ-ik, terriḍ-tt ala i usnuffeẓ. Ttarraɣ usnuffeẓ, ah, muka ttarraɣ nniḍen-nni. Ur tezmireḍ ara ad tɛandeḍ. Tebɣiḍ ad t-ɛandeɣ? Yerbeḥ, awi-d kan ayefki-nni a tafunast. Mayas! Mayas! A Mayas! Oui. I leɛnaya-k ma twalaḍ anwa i d-isawalen. Réponds, zemreɣ ara neffeɣ aql-a ddewwiceɣ. Rfed a Mayas, sers a Mayas, ruḥ a Mayas, uɣal-d a Mayas, aya nekkini seg ccɣel-im a Dami. Aha tura rfed, mbeɛd lehdur après. Allô? Allô? Oui. Azul. D argaz-is. Ih, ma yella wacu teḥwaǧeḍ, ini-yi-d, ad s-t-iniɣ. Ih. Ih. Ah oui. Ih, d'accord ihi. Ar azekka, ih, ṣaḥ. Ah, twalaḍ? Ah, tenna-yi-d fell-as. Ah, ur cukkeɣ ara ad teqbel, ah? Ah, ḍebbremt iqerray-nkent. Ah, ulamek, attan la teccucuf. Acḥal akk i d as-teqqareḍ, ha? Allô? Allô? A yiwen n ccmata, ah? D nnuba-w ad cucfeɣ. Ah, ruḥ tura. Ssufeɣ-iyi-d ur ɛqileɣ abrid bac ay kelleɣ. Ccmata. Wwiɣ-ten-id a Dami. Waw, ṣaḥḥet a Mayas. Bṣeḥ ayɣer tlata les billets? Yiwen i kemmini, yiwen i nekkini, wayeḍ i yemma. Wayeḍ i yemma-k? Nniɣ-ak nekkini anda teddu yemma-k, nekk ur ttedduɣ ara. Ayɣer a Dami? Ula d nettat d l'anniversaire-ines. Ad tefreḥ, ad tferḥemt di snat. Ouais, ad nefreḥ di snat. Ur zmireɣ ara ad dduɣ anda teddu. Tesxeṣreḍ-iyi akk l'anniversaire-inu yakk. Fiɣ, Adam. Tebɣa kan ad teddu ad tesseḥmu iɣsan-is, yewwet-iten akk l'humidité. Nettat ad tesseḥmu iɣsan-is, nekk ad yessali la tension. Ur tewɛir ara, a Dami, ur tewɛir ara. Ah ouais, safi ur tewɛir ara yemma-k, ah? Ihi ruḥ yid-s. Ur ttugad a Dami. Ula d kemm ad tuɣaleḍ am nettat.